Pätt, suli ka pakas. Kana. Kana, kui kona on munenud, siis hakkab laulma ju. Räägime siis süsivesikutest. Kartulites on tärklis. Jämeda teraline tärklis tahab keetmist saada, et ta seedetraktis lõhustuks. Teraviljade tärklis on natuke parem. Aga on üks unikaalne taim, milles on sama palju kui kartulis tärklis, on tema inuliin. Inuliin on ka süsivesik, mille molekulkaal on suhkrute ja tärklise vahepeal. Ja ta on vees lahustuv ja nõrgalt magus. Et niisugune meeldiv tore süsivesik. Ja teda on siis suurel hulgal mugul päevalilles, ehk millel on siis nii häid kui ka sõimunimesid juudi kartul ja topinambur ja veel ühte teist. Mugul päevalille vähedane sugulane. Ja seal on siis tubist inuliini, ta on sama viljakas kui kartul ja need on siis niisugused pungad. Mugula kujulised pungad on tennekord kokku kasvanud, niisugused mügarad, suured mügarad. Ja see on üks väga hea, hästi kasvatatav ja väga kasulik taim. Inuliin on niisugune unikaalne ainus süsivesik, mida suhkruhaiged võivad süüa muret tundmata suhkru, veresuhkru sisalduse ebanormaalsustele. On vähe, on paha, on palju, on paha, neil see regulatsioon on käestega. Aga inuliin on selline tore asi, mida nad võivad süüa seda muret tundmata, nii nagu tavaline inimene. Ja see suhkruhaiged otsivad teda üldiselt taga, aga kasvatamine on isegi tagasi läinud. Mõni aeg tagasi isegi oli turgudel mõne võrra müüa, nüüd on ära kadunud. Nii et selline tore taim. Ja taim on terve taim on söödav, lehed on söödavad, õied on natuke vänged, aga kahvõgi tore toiduaine, kuivatatud õied. Miks see hea on suhkruhaigetele? No sellepärast, et suhkruhaiged, milles on see inuliini omadus? Suhkruhaigetel on insuliin puudu, tähendab suhkruainevahetust. Suhkruainevahetus ahela oluline ensüüm. Insuliin on puudu. Tähendab, tema sekretsioon ei ole normaalne. Ja siis selle tõttu on vaja järjest need insuliini süstida selleks, et suhkruaine vahetus käiks. Kui nad söövad suhkrut ja insuliin ei ole, siis tekib veresuhkrut liiga palju, sest jõuab ta siis uriinisse ja enesetunne ja kõik regulatsioonid lähevad käest ära. Kui mitte süüa, no siis jääb nelga, siis on teda vähe, siis kukud nelgimisest kokku. Nii ja teistmoodi on õnnetus. Aga õnneks see süsivesik oskab nii-öelda insuliini vajadusest mööda hiilida. Nimi on tal ka siis nagu sarnane inuliin ja insuliin. Ja see on siis selline tore süsivesik, millega suhkruhaige saab elada nii nagu mitte suhkruhaige, normaalne inimene. Kas ta ravib selle suhkruhaiguse välja ka lõpuks siis või? Eks see suhkruhaiguse, no ägenemist siis kindlasti ei toimu, aga eks ta tasapisi, aga siis kui ütleme seda toetada ka muidu parema toitumisega, siis ikka on paranemiseks lootust.